Universidade Katólika Timorense selebra aniversáriu ba dahuluk, no halo mós lansamentu ba edifísiu Biblioteka UCT. Selebrasaun aniversáriu Universidade Katólika Timorense ba dahuluk, no lansa fatuk dahuluk ba edifísiu biblioteka husi Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha salaun UCT Balide, Dili, sábadu loron 22 fulan Outubru tinan ne'e. Universidade Katólika Timorense halo aniversáriu, mós selebra loron mahein padroeiru São João Paulo II, nu'udar santu ida ne'ebé mak sama ona Timor, no fó mensajen ba timoroan hotu, atu sai masin no naroman ba mundu. Vise-Reitór Universidade Katólika Timorense, Padre Guilhermino da Silva hateten, konstrusaun edifísiu biblioteka presiza orsamentu boot, tanba andár haat ne'ebé sei uza mós uza administrasaun no fatin ba dosente sira. Konstrusaun ne'e hahú tinan oin, kuandu universidade iha ona forsa fundus atu bele harii. Aniversáriu ba universidade nian, no mós sei halo lansamentu ba edifísiu biblioteka nian, ne'ebé boot iha fatin ida-ne'e. Vise-Reitór ne'e mós dehan, kontratór ba projetu edifísiu biblioteka ne'e mak kompañia Kesaval husi Iran, ne'ebé iha ona esperiénsia servisu ona ho Dioseze Dili iha tempu naruk nia laran. Orsamentu ba konstrusaun ne'e ho totál osan dolar amerikanu biliaun 3. Ne'ebé kaer ne'e kompañia Kesaval husi Iran, ema ne'ebé mós servisu ona ho Dioseze tempu naruk nia laran. Universidade seidauk iha hanoin atu hakbesik an ba governu, maibé sei haka'as an ho doadores sira iha rai-liur, hanesan komunidade katólika iha Europa, Ázia, liuliu Koreia no Brazíl. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.